Mwemwe ndi msangala yafikanso programu ina ya Sacred Focus. Ndikulandireni pano pa V&V Media TV. Programu inanso imene tikufuna timve uthenga kudzera mu nyimbo zimene achinyamata athu amatipatsira pano pa V&V Media TV. Programu yake ndi imene ya Sacred Focus. Ndikupempheni kuti monga mwa nthawi zonse tikhale limodzi mtsiku la lero. Ine monga mkonzi ndi mulutsi wa programu imene Luciano Lion ndabweranso ndi ndandanda wina wa nyimbo zosiyana-siyana zonena kuti inuyo yayi musaziphonye, mutsatire nyimbo zimenezi ndipo mumve kuti kodi uthenga umene nyimbo zimenezi ukufuna kupereka kwa inu ndine ndi otani. Ndetu kupempheni kuti tikhale limodzi mu tsiku la lero. Programu yathu tikhale tikumva nyimbo zimene zidayimbidwa pakale kwambiri, nyimbo zimene zidachitidwa zaka zitatu zinayi zapitazo, nyimbo zimene achinyamata athu nthawi imeneyo akhale akutipatsira. Panopa ndikukhulupirira kuti yayi achinyamata amenewo akulakula panopa ndithu ndi makolo. Ndezofunika kwambiri kuti tione kuti kodi kalekalero anzathu achinyamata amachita motani ndi nyimbo zimenezi. Tiyeni tikhale limodzi mpulogalamu yathu ya Sacred Focus mu tsiku la lero. Mmene ndinanenera kuti yayi mtsiku la lero ndabwera ndi mtolo kapena kuti mndandanda wa nyimbo zosiyana-siyana zimene tikufuna tigawane. Moti apa ndabwera ndi kuyimba kuchokera kwa gulu lotchedwa The Chronicles Lilongwe Band. Gulu ili ndilapakale kwambiri, Chronicles Lilongwe Band, imene yakhala ikutipatsira nyimbo zabwino. Nyimbo yambirira kwambiri imene adatulutsa mchaka chimene cha 2016 idali nyimbo yotchedwa Litsiro. Timve kuti kodi nyimbo imeneyi luso limene lili mmenemo ndi lotani. Tiyeni tionere komanso kumvetsera nyimbo imeneyi. Sinalotele kale ine ndisana kumane ndi Mbuye, litsiro la uchimo linadzala mtimanga, machimo anga nafira kufanafana ndi kapezi. Lelo Mbuye wandisambitsa ndayera ndi mwazi, litsiro kumapazi, litsiro mutu wanga, litsiro mtimamu. Lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Litsiro kumapazi, litsiro mutu wanga, litsiro mtimamu. Lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Monga nkhosa yosochera mutopera chimo ndinamira, machimo ochuluka anadzala mtimanga, koma mbusa wabwino Yesuyo analola kufa malo mwanga. Ndi mwazi anakhetsa wandituka chimolo. Litsiro kumapazi, litsiro mutu wanga, litsiro mtimamu. Lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Litsiro kumapazi, litsiro mutu wanga, litsiro mtimamu. Lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Litsiro kumapazi, litsiro mutu wanga, litsiro mtimamu. Lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga timatalala, sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. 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 Kuimba kwabwino kwambiri kuchokera kwa gulu lotchedwa Litsiro. Mukhoza kuona kuti yayi ndithu mmene akhala akuimbira nthawi imeneyo kufika pano, ayi ndithu zinthu zambiri zasintha ku gulu limeneli. Mukhoza kuona kuti yayi nyimbo zimene nthawi imeneyo amayimba opanda zida, pakadali pano akugwiritsa ntchito ndithu magitara ndi ma instrumento osiyana-siyana kuti luso limene ali nalo lionjezekere. Ndi nyimbo imene amafotokoza zokhudza litsiro, akukamba kuti yayi nthawi imene ndidali mu uchimo osiyana-siyana ndidali ndi litsiro, ndidali munthu amene ndimachita zinthu zosiyana-siyana zolakwika, koma pakadali pano Mulungu wakumwamba wandisambitsa, wandiyeretsa. Ayi ndithu nyimbo yopereka uthenga, nyimbo yotsitsimutsa. Kupita patsogolo ndakubweretsani kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa The Dwellers ya ku Lilongwe, akuti masewera palibe. Nyimbo imeneyi tikaonetsetsa ayi ndithu idatulutsidwa
mchaka chimenechi cha 2020, nyimbo yopereka uthenga, nyimbo imene anthu ambiri adayikonda nthawi imeneyo. Pakadali pano ndikupira kuti yayi ndithu yazizira kaye, ndikupira kuti chifukwa chakubwera kwa nyimbo zina zimene ndi zatsopano anthu ambiri akumvera zimenezo. Ndi yayi mpulogalamu yathu tinachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti yayi tibweretse nyimbo zimenezo kuti tizitsatire. Tionere kuimba kumeneku akuti masewera palibe kuchokera kwa gulu lotchedwa The Dwellers. Masewera palibe ine ndamangalamba, udzisewera weka ilengwa kumwamba, uchimo wandasi zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe ine ndamangalamba, udzisewera weka ilengwa kumwamba, uchimo wandasi zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikoka ngalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wandasi zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe ine ndamangalamba, udzisewera weka ilengwa kumwamba, uchimo wandasi ndamulandira Yesuyo, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe ine ndamangalamba, udzisewera weka ilengwa kumwamba, uchimo wandasi ndamulandira Yesuyo, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikoka ngalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wandasi zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikoka ngalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wandasi zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Nthawi yakwana tipite mwamba. Nthawi yakwana tipite mwamba. Mwamba. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopereka uthenga, nyimbo ya tanthauzo. Akuti masewera palibe, akuti ndamangalamba, sindikuyenera kuchita zinthu za mdziko zimene ndakhala ndikuchita m'mbuyomo. Akuti ndasinthika, nthawi yakwana kuti Mulungu wakumwamba adzanditenge. Akuti nthawi yakwana imene ndikuyenera ndichite za ufumu wakumwamba, ndikuyenera ndipite kumwamba. Chofunika ndiona kuti aya kuti pamene masewera amene ndakhala ndikuchita ndisiye, ilipo mphamvu ya Mulungu wathu okha kumwamba imene imachotsa zonsezo. Ndikofunika kwambiri kuti yayi titsatire zimene Mulungu wathu akufuna. Kuti masewera palibe, nyimbo ya tanthauzo, nyimbo ya uthenga. Kuchoka apo ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Must Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Let's Make It a Revival. Ndi nyimbo ya Chingerezi akufotokoza kuti yayi tiye tisinthike makhalidwe athu amene takhala tikuchita, tisinthike kubwera
kumachitachita oyenerera kuti Mulungu wathu akhale nafe mchiyanjano ndi ife mu zinthu zosiyanasiyana zimene tikuchita. Tiyeni tionere kuimba kumeneko kuchokera kwa Mast Future Adventist Men, kenako tipitirira ndi programu yathu. Let's have a revival from the pulpit to the pew. Let's have a revival that starts with me and you, that reaches out to the lost and hungry world to bring them endless peace and joy. Let's have a revival. Let's pray for the Holy Ghost to revive. Let's have a revival. Sometimes we just go through the motions, left the Spirit out. No power in our programs, no victory in our shout. God will give us back that joy. Let's open up the Bible, lay aside formality. Let's have a revival. Let's have a revival. From the pulpit to the pew, let's have a revival that starts with me and you, that reaches out to the lost and hungry world to bring them endless peace and joy. Let's have a revival. Let's pray for the Holy Ghost to revive. Let's have a revival. Remember, Lord, the ancient days. Renew thy work, thy grace restore, and what to thee our hearts we raise, on us thy Holy Spirit pour. Let's have a revival from the pulpit to the pew. Let's have a revival that starts with me and you, that reaches out to the lost and hungry world to bring them endless peace and joy. Let's have a revival. Let's pray for the Holy Ghost to revive. Let's have a revival. Let's have a revival. From the pulpit to the pew, let's have a revival that starts with me and you, that reaches out to the lost and hungry world to bring them endless peace and joy. Let's have a revival. Let's pray for the Holy Ghost to revive. Let's have a revival. Nyimbo ya mtengo wapatali, nyimbo yoimbidwa ndi gulu lotchedwa Mast Future Adventist Men. Nyimbo inanso imene idachitidwa pakale, zaka zake ndikakumbukira ndithu ndi zaka za ma 2020. Nyimbo imene idatuluka ndithu achinyamata amenewa akuphunzira maphunziro awo kachenjede kumeneku ku Mast, kumeneku ndi kuthyolo. Anyamata amenewa amayimbanso bwino posachedwa pakhalaso akutulutsa nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zimene ndizoperekanso uthenga. Padali nyimbo monga Powathangata ndi nyimbo zina zosiyanasiyana zimene zatuluka posachedwa. Koma iyi nyimbo imene akuti Let's Make It a Revival ndi nyimbo imene idatuluka chakoyambirira kwenikweni kumene gulu limene limakhazikitsidwa. Ndikukhulupirira kuti yayi ndithu mwasangala ndi mayimbidwe amenewa. Kuchoka apo ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa Aka For Him amene ndi mu mzinda wa Lilongwe. Tabwereranso mu mzinda wa Lilongwe kumene tapeza gulu limene la Aka For Him. Ndetikaonetsetsa iyayi ndithu gulu limene lasinthika zinthu zosiyanasiyana. Gulu limene lilambira kumene kubunda, yaenda mu njira zosiyanasiyana mu ulendo wawo. Idapitanso posachedwa pa makamaka ku Israel kumene adakatumikira kudzera mu nyimbo. Ndi apa kutibweretsera nyimbo imene akuti wampatsa chani, akutifunsa kuti kodi inu ndine pa zabwino zimene Mulungu wathu okhala kumwamba amatichitira, tampatsa chiyani? Tiyeni tionere kuimba kumeneko, kenako tibwerenso ndi kupitirira ndi programu yathu ya tsiku la lero. Wampatsa chani Ambuye pazabwino wachita. Wampatsa chani
Ambuye pazabwino wachita wampatsa chani Ambuye pazabwino wachita wampatsa chani Ambuye pazabwino wachita amene wina akulila akugona ninjara Mulungu wapatsa chakudya kwa iwe amene wina akuvutika ni umphawi wadzaoneni Mulungu wapatsa tuchuma kwa iwe amene wina tikunena pano wakuvutika kusaka ntchito Yehova wapatsa ntchito ya bwino kwa iwe pamene wina akulila mwayi wopembedza ayi alibe Mulungu wapatsa mwayi kwa ife analipo kumbi akate omwe Yesu anawachiza anadawa Yesu kuona modzi yekha kudza tokoza ili vuto la Kristu ambiri sititokoza tizitokoza zinaiwina tikunena pano wango tikuma mavuta wa manjanga mbiri koma Mulungu wapatsa banja la bwino kwa iwe akudwala wina akulila kukhalila mangoro nchipatala Mulungu wapatsa tutazi kwa iwe ananumvelani alipo wambiri siku yanu akulila ndimunasie kukangote kwacha alinikawa watandiza kulibe makolo adamalila maikuwena kulingondo ngondo Mulungu wapatsa telele kwa ife tampatsa chani wampatsa chani wachita Mulungu wako wampatsa chani pazabwino wachita pazabwino wachita ainyamata sungwana abaza Mulungu wako patsa zamiri pazabwino wachita Kuimba kwa bwino kumeneko akuti wampatsa chiyani kuimba kumene ndi funso limene akutifunsa kuti kodi inu ndine pa zabwino zimene watichitira tangoganizani kuti Mulungu wathu pa tsiku limene tinabadwa kufika tsiku la lero wakhala wakutidutsitsa mu nyengo zosiyanasiyana ndi akuonjezera kuti ayi pa ntchito zimene watipatsa kaya ma business osiyanasiyana kaya maphunziro pa zimenezozo tamuyamika mu njira yotani tampatsa chiyani ndi funso limene inu ndine tikuyenera tiyankhe. Kuchoka apo ndakubwetsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Heaven Voices kuchokera ku Kawale SDA Church. Ili ndi gulu linanso lapakale kwambiri, gulu limene lidayamba ndithu zaka ndikukhulupirira kuti zaka mwina zapitirira zoposa 20. Gulu limene likutumikira Mulungu wokhala kumwamba pakadali pano gulu likadalipobe ndipo likupitirirabe kutulutsa nyimbo zapamwamba zimene inu ndine timamvera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndi apa tibwetsera nyimbo imene akuti Ganizo Lokoma. Iyi ndi nyimbo imene inayimbidwa zaka za ma 2010
zaka za 2011 zaka zimenezi gulu limeneli lidatumikira Mulungu wawo kumwamba, ndipo lidali gulu limene lidali likutenga gawo lalikulu kwambiri mu mzinda wa Lilongwe limene lidali la Anyamata nthawi imene. Ndikukhulupirira kuti pakadali pano iyayi ndithu gulu limeneli pakadali pano anthu amene wanakula. So tiye timvetsere kuimba kumeneka kuti ganizo lokoma. Ganizo lokoma limadza mtimanga, ndili pafupi ndi kwatu, ngakhale njira njowopsa ndipita chitsogolo, analonjeza siyandeka, siyandeka, ganizo lokondwetsa mtimanga, ngadziwa ndeka ayisindiri ndeka, ganizo lokoma Yesu alinane, andisenzera ngawazo, awenzi anganditawe sindilera kawakose, Yesu wangayo ndibwenzi lopambana, siyandeka, ganizo lokondwetsa mtimanga, ngadziwa ndeka ayisindiri ndeka. Kuimba kwabwino kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa Heaven Voices yakukawale akuti ganizo lokoma, akuti ganizo lokoma limene limadza mu mtima mwanga likundisonyeza kuti ayi pakadali pano ndili pafupi ndi kwathu, ndikaona zizindikiro zimene zikuchitika kunjaku zikundionetsa kuti ayi ganizo limene ndakhala ndikulingalira kuti Mulungu wanga adzanditenge kupita nawo ku ufumu wakumwamba, akuti nthawi imeneyo yayandikira. Nzofunika kwambiri kuti tizikhala mchiyanjano ndi Mulungu wathu wakumwamba, timabwereza nthawi ndi nthawi kuti ayi tikamamvetsera nyimbo zimenezi tiye tisinthe makhalidwe athu, tipite kukulapa. Kofunika kwambiri kuti tisinthike miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku. Apo ndiye pa mtsiriziro pa programu yathu ya Sacred Vocals mu tsiku la lero. Koma kumbukirani kuti mtsiku la lero tidakhazikika kwambiri pa nyimbo zimene zidachitidwa kalekale, zidajambulidwa kaya zinatuluka kalekale, nyimbo zimene pakadali pano iyayi ndithu zioneka kuti zazizira. Ndiye tinabweretsa nyimbo zimenezo kuti iyayi tikumbukire kalero kuti kodi Anyamata kale limeneli amachita motani. Ndakondwa kuti mudali pamenepo kutsatira programu yathu mtsiku la lero. Ine dzina langa ndi Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso mulutsi wa programu imene ya Sacred Vocals. Pitirani kuonera V&V Media TV, osayiwala kupanga subscribe komanso kuchita view kuwauzanso anzathu kuti ayi apitirire kutsatira zabwino zimene zimatipeza pano pa V&V Media TV. Makoma nonse, bye bye.